Evet arkadaşlar, şu anda yanımda iki tane Türkiye'de okuyan Endonezyalı kardeşlerimiz var. Bana bazı Endonezyalı arkadaşlar soruyor orada eğitim nasıl diye. Şimdi ben kendilerine soru cevap şeklinde soracağım. Onlar Türkçe ve Endonezce olarak sizlere söyleyecekler. Merhaba Adit. Merhaba, ben Aditya Laziz, ben Bursa Uluda University okuyorum. Peki Endonezya ile Bursa eğitimi arasında fark nedir sence? Bence yani mesela ücret gibi yani. Genelde Indonesia'da daha ucuz bursadaki yani daha pahala ama burada misalnya salary misalnya kampusnya daha iyi yani. Aynı şeyi şimdi Rozan'a soruyoruz. O da bize Endonezce söyleyecek. Perkenalkan, nama saya Rozan Nurwahid. Saya kuliah di Bursa Ulda Universitasi dan eh, di Bursa Univ ini sangat sangat mahal biaya pendidikannya. Sekitar 42.000 kalau tahun kemarin. Kalau tahun sekarang tuh adik kelas sekitar 47.000 Berapa juta berarti? berarti sekitar 18 jutaan rupiah. Peki buradaki eğitim Eğitim. oraya göre daha mı iyi, daha mı kötü? Yani burada daha iyi nih misalnya eğitim. Çünkü burada daha yüksek eğitim. Sonra burada mesela ücret daha yüksek ya. Onun için burada daha iyi fasilite yani. Nah, eh, di sini di kampus di sini sangat bagus lah fasilitas dan guru-gurunya dan lain-lainnya. Peki normal şartlarda bildiğim kadarıyla herhalde Endonezya'da yaşam daha ucuz. Türkiye'de mi şartlar daha ucuz yoksa Endonezya'da mı? Tapi ki yani Indonesia'da yani daha ucuz. Çünkü asker ücreti yani Indonesia daha küçük yani. Sadece misalnya Turk lirası 3000 lira. 3000 lira ya ada BC falan ini. Sonra onun için Türkiye'de daha iyi ama salary misalnya araçları Türkiye'de daha iyi yani. Tadi apa SKW? Iya, gaji bulanan rata-rata gaji Oh, bulanan. gaji bulanan di Indonesia sama di sini berbeda-beda. Kalau di Indonesia itu sekitar, kalau di liranya tuh 3.000 bintu berarti sekitar 1 jutaan kok dirupiahin. Peki Endonezya'dan buraya okumaya geldiniz. Burada e, yaşam Endonezya'ya göre daha pahalı söyledin. Evet. Peki burada bir öğrencinin yıllık maliyeti ne kadar? Maliyeti misalnya 10.000 lira yeter ya nih. Misalnya apartmanda, yemekler, sonra su, elektrik, sonra misalnya özel araçlar yani misalnya otobüs bileti gibi. Aylık 10 bin lira diyorsun. 10.000 lira aylık yani yeter. Peki okula vermiş olduğun ücret falan içerisinde dahil mi? Dahil, evet dahil yani. Yani aylık 10 bin lira Endonezya parasıyla aşağı yukarı 3 civarında mı yapıyor? Evet evet. Nah, untuk per bulanan di Turki ini, misalnya di bursa nih, sekitar
3.500.000 rupiah. Itu tuh udah sama apartemen, makan, sama kayak air, terus gasnya udah semuanya. Peki burada en çok alışamadığın şey nedir? Anlaşılmadı. Yani Endonezya ile burası arasındaki en büyük fark nedir senin açından? Yemekler yani bence. Peki yemekler iyi mi kötü mü? İyi. Tabii ki iyi ama kötü değil. Çünkü burada genelde onlar Türkler yani ekmek Roti. ekmek yemek yiyor, sonra Indonesia'da genelde yani pilau yemek yiyor ya. Fark arası yani. Kalau di sini orang-orang Turki itu sukanya makannya roti, dan kebanyakan tuh sukanya roti, nggak nasi. Kan kalau kita sebagai orang Indonesia sukanya nasi, setiap hari makannya nasi sampai malam nasi. Kalau orang sini rata-rata pakainya roti gitu. Burada biz yani pirinci nasibiyle ekmekle yiyoruz. Evet. Peki en çok sevdiğin yemek ne Türkiye'de? Lahmacun, sonra pide yani pizza gibi, pizza, sonra ızgara kof Izgara köfte. evet ızgara kofte ve tavuk Misafir çorbası. yani. Tavuk Tavuk çorbası. çorbası. Iya. Nah, di sini di Turki ini yang paling di bursa nih, terutama di bursa nih yang paling lama terus paling enak itu tuh ada lahmacun tuh seperti pizza gitu. Tapi bukan pizza. Di sini tuh kayak apa ya? Di pizza kan pizza bulat tapi dipotong-potong. Itu mah digulung, tinggal digulung aja. Setelah itu ada apa? Izgara tauk itu tuh yakni ayam tapi dipanggang gitu, dibakar, diolahnya. Burada yoğurt Yoğurt. ve peynire alıştınız mı? Bazen ya hits yani. Çünkü ya biraz beğenmedim. Sevmiyorum. Damak tadınıza pek uymuyor anladığım kadar. Peki Endonezya'dan buraya okumak için gelmek isteyenlere tavsiye eder misin? Yani Türkiye'de üniversite okumalarını veya Türkiye'nin eğitimini tavsiye eder misin? Evet. Tavsiye ederim. Yani hadi gelin Türkiye. Apa deh? Iya, cepat datang ke Turki. Cepat. Kalau di Turki tuh wisatanya udah enak. Terus kalau di Bursa nih, terutama di Bursa tuh kalau musim dingin harus kesini sih. Main ski, terus main salju, terus naik teleferik. Di sini bagus, terus di sini banyak sejarah juga, sejarah Osman Gazi. Peki şimdi bütün samimiyetinizle ben size soruyorum. Ben burada olduğum için hani cevabınızı etkilemesin. Türk insanı Endonezya insanını sizce seviyor mu? Veya Endonezyalılara, hani siz Endonezyalılara Türkler nasıl bakıyor? İkisi de seviyorum yani. Onlar sizi seviyor mu? Yani size karşı herhangi bir soğukluk veya sıcaklık yani yakın ilgi gösteriyorlar mı? Siz Endonezyalı olduğunuz için yani Türkiye'de nasıl karşılanıyorsunuz? Havam. İnsanlar olarak. İnsanlar Türkiye insanlar çok mutluyorlar ya. Aynı yani ama biraz disiplin. Disiplinleri o daha Biraz sinir olayı. evet biraz sinir olayı. Ve disiplinleri daha dikkatli oluyor yani.
Nah, terutama orang Turki di sini lebih disiplin dalam kerjaan, harus tepat waktu. Itu tuh karena waktu tuh sangat berharga karena orang-orang Turki sini waktu itu adalah uang. Ben de şimdi Endonezya'ya gittim. Biliyorsunuz siz de zaten. Ee, genelde Java Adası'na ve Kalimantan'a gittim. Türk insanıyla Endonezya insanı arasındaki en büyük fark bence Türk insanı çok aceleci. Her şeyi acele yapmak istiyor. Endonezya insanı gayet o konuda rahat. Yani akışına bırakıyor. Bir de gerçekten Türk insanı çok yoğun, stresli. Endonezya insanı da ben hiç stres görmedim. Evet, evet. Endonezya insanı gayet rahat. O da artık demek ki herhalde yapıdan kaynaklanan bir şey. Peki Türkiye'deki hava ile Endonezya arasındaki hava arasında ne fark var? Alışabildiniz mi? Hava arasında misalnya Türkiye'de 4 musim var ya. Indonesia'da sadece 2 musim deh jadi. Yaz ve yağmur musim deh. Burada daha iyi ama soğuk mevsimde ben sevmiyorum. Dingin. Ben çok soğuk. Mesela ilk defa hayatında bu yaşa kadar karı ilk defa burada gördün herhalde. Evet burada karı gördüm ya. Nah, di sini tuh di Turki tuh ada 4 musim, yaitu musim dingin, musim apa ya, ininya musim bunga mekar tuh, musim bunga mekar, terus musim panas sama musim gugur ya itu. Jadi hawa di sini kalau musim dingin itu hawanya sangat dingin banget. Harus pakai jaket tebal, pakai sarung tangan, pakai kupluk semaksimal mungkin karena di sini dingin banget. Arkadaşlar bugünkü yayınımız burada bitsin. Sormak istediklerinizi bana özelden sorabilirseniz mümkün mertebe cevaplamaya çalışacağım. Adite ve Rozan'a katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.